W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Litania za chorych. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boże, który stworzyłeś człowieka na Twoje podobieństwo i nie chcesz jego zniszczenia, zmiłuj się nad nami. Boże, który naszym pierwszym rodzicom po ich upadku dałeś nadzieję, że będą mieli Zbawiciela, zmiłuj się nad nami. Boże, który rozkazałeś Mojżeszowi na pustyni wystawić miedzianego węża, aby Izraelici patrząc na niego nie umarli od ukąszenia węży, zmiłuj się nad nami. Boże, który stworzyłeś rozmaite lekarstwa i zioła dla uleczenia naszych chorób, zmiłuj się nad nami. Boże, który ulitowałeś się nad łzami i modlitwą króla Ezechiasza i przedłużyłeś mu życie, zmiłuj się nad nami. Boże, który wielu sposobami doświadczonego Hioba na końcu wspaniale nagrodziłeś, zmiłuj się nad nami. Boże, który pobożnego Tobiasza ciężko dotknąłeś utratą wzroku, a potem wzrok mu przywróciłeś, zmiłuj się nad nami. Boże, który chcesz nas oczyścić przez cierpienia, jak złoto w ogniu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przyszedłeś dla uzdrowienia chorych, pocieszenia strapionych i otarcia łez naszych, zmiłuj się nad nami. Jezu, który uzdrowiłeś chorego od 38 lat mocą Twego słowa, zmiłuj się nad nami. Jezu, który wskrzesiłeś Łazarza od 4 dni umarłego, zmiłuj się nad nami. Jezu, który trędowatych uleczyłeś, ślepym przywróciłeś wzrok, głuchym słuch, niemym mowę, a tych, którzy z ufnością dotknęli się skraja Twojej szaty, obdarzyłeś zdrowiem, zmiłuj się nad nami. Jezu, mężu boleści, który znasz nasze słabości z doświadczenia, zmiłuj się nad nami. Jezu, który poszedłeś na śmierć, jak baranek daje się prowadzić na zabicie, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od grzechu, który śmierć zadaje duszy, zachowaj nas, Panie. Od takiej śmierci, która prowadzi do wiecznego potępienia, zachowaj nas, Panie. Od sideł i chytrości szatańskiej, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich niebezpieczeństw, zachowaj nas, Panie. Od upadku na duchu i niepokoju serca, zachowaj nas, Panie. My grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas na końcu życia, do wiecznego odpoczynku przyjąć raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy mogli do końca wytrwać i dostać się do szczęśliwej wieczności, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże,
Twój Syn dźwigał nasze boleści i objawił nam tajemnicę wartości cierpienia. Wysłuchaj nasze prośby za chorego brata, chorą siostrę i wszystkich chorych. Spraw, aby pamiętali, że należą do grona tych, którym Ewangelia obiecuje pociechę i czuli się zjednoczeni z Chrystusem cierpiącym za zbawienie świata. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.